Ilmend n useggas amaynut n Imaziɣen 2967, tidukla tadelsant Igawawen akken tuɣ tannumi thegga-d yiwen wahil ilmend n wayagi. Ahil-agi ara d-yili ass n lexmis 12 janvier 2017, ara d-yili tikli ayen umi qqaren taqeffaft n Ayrad, ara d-yebdun akka seg Ɛebban Remḍan, ara yeddun tazeqqa n wadda, ara d-yaweḍ agi ɣer uxxam n yidles Ḥsen Mizani, abrid ad ikemmel alamma d Tizi n Semlal. Dinna ara d-yili usebddi neɣ usali n portrait n tfelwit n wunuɣ n unaẓur ameqqran n teqbaylit Lewnis Ayt Mengellat. Iwakken ad as-nernu ccbaḥa d sser i tmeɣra-agi n Yennayer, ad awen-nessuter ad d-tasem aqcic meccuc, meqqer meẓẓi, argaz tameṭṭut, lameɛna ad d-tasem s tqendyar n Leqbayel d ibernas, iwakken ad as-nefk udem n tjaddit i wansay-agi n tmeɣra n Yennayer. Ihi aseggas amerbuḥ, asaɛdi akk fell-awen, ssarameɣ-awen lehna d talwit, neǧǧa-yawen liser.